Il faut quitter pour comprendre. Il faut avoir quitté pour être par moments pris d'images, traversé de paysages. La montagne libanaise, ce qu'elle me fait toujours, quand, à ses pieds. Il faut avoir quitté pour que la mer remonte, roule dans ton corps et que ton sang te semble mer. Il faut avoir quitté pour que pays ait un sens. Être parti pour savoir qu'à chaque instant, la perte fait trembler le dos. Il faut avoir quitté pour que les larmes viennent à la seule pensée de ce qu'on a laissé derrière. Je ne pouvais pas imaginer, jeune. Je me suis débarrassée d'un endroit. Je ne savais pas qu'un lieu est toujours habité, qu'on est toujours habité par ces lieux, qu'on est un lieu en soi. Il faut avoir quitté pour que patrie ait un sens qui ne soit pas connoté, que ce ne soit pas politique, mais patrie dans le sens du père, dans le sens d'un lieu. Il faut être parti pour que plus important que toute politique, ce soit le cri des organes. Il faut être parti pour connaître ce sentiment qu'à tout instant, un lieu peut nous abandonner, nous être arrachés. J'ai décidé de quitter un jour. Je ne savais pas qu'un jour, ce que je quittais risquait à lui-même d'être dérobé à quelque chose de plus fort que nous. Alors oui, j'y pense. Alors oui, je n'arrive pas à trouver de mots. Ce ne sont que larmes qui arrivent. Larmes quand je pense à eux. Larmes quand je pense à une existence entière de lutte. On s'est accroché avec nos doigts, nos griffes, nos dents. On a défendu une terre. Mais c'était pas la terre. C'était comme un sein. Patrie. Le père mélangé au sein de la mère. Patrie. Comme un corps. Comment vivre sans corps? Il faut être parti pour comprendre qu'on ne quitte pas facilement son corps. Il faut avoir mis de côté une langue pour l'entendre parfois chanter seul, quand les yeux fermés, ou dans certaines rues, ou la nuit. Il faut s'être séparé pour connaître la culpabilité de tous les instants, quand toi tu es épargné, quand eux ne savent pas, quand j'entends les mots sans espoir, c'est foutu, quel futur? Je n'ai plus de jambes. Ce n'est pas une histoire de racines. C'est une histoire de corps plantés dans un pays, plantés malgré soi, plantés comme une ombre, mais comme l'ombre de l'essentiel de soi, restés là-bas, comme si on était l'humus de la terre, pour toujours, pour avoir un jour appartenu à cet endroit.